Bon, resi rapel enn zafer dan mo lavi. Alor, mesdames et messieurs, bienvenue dans The Guest with AB. Zordi avek nou, nou ena the one and only Yachil. Ki ve dir, bro? Ki ve dir, mo frer? Mersi to vini. Mari apresie, parski sirtou, mo dir, letan ki mo dir ta, yer, mo dir ta, zordi, dernierman, mo kontan parski kifer? Ena boukou bann artis mo gete. Mo pe dir sa o e for, parski mo konn ena pou gete. Zot dir ta, we, mo pe vini la. Inn ariv zour tournaz, pa trouv zot. Pa trouv ditou. Donk, mo pe gard dan leker. Donk, san pli tarde, la, Yachil, li pa enn interview pou mwa, li tro formel, se enn dialog. Konn plis, mo konn twa, mo konn enpe lepok. We, enpe letan. Zame nou asize met enn dialog. E la, se lokazion pou mwa dir. Nou resi, mersi pou sa opportunité la. We, nou resi. Me to sante depi mari lontan? We, sa ve dir mo sante depi laz de 12 an. Laz de 12 an. We, lerla, tigit, tigit, inn vini par li, inn zwe instriman, koumans gagn bann evennman, pou al sante. Ale, ale, koumans rant dan domenn sware, piblik koumans kontan mwa. We, be, ayla kot nou ete zordi. E de sante, tou ti koumanse, kouma dir, to sante pli boukou dan bann maryaz, et cetera. Maryaz, aniverser, we, bann ti evennman ki bann fami, mem avan ti pe invit mwa pou vinn sante, ler tigit, tigit, bann dimoun ayer ki'nn vini, etranze, inn dir mwa, e, kapav sant enn kout dan mo ti aniverser, sipa maryaz, zafer la, mi koumans la. Aster kan to sante dan maryaz, aster to pe fer bann evennman tousala. We. Ena enn diferans piblik, sa. We, exact. Parski maryaz, nou kone, ena maryaz, to sante, ena dimoun kapav pe ekout twa, ena dimoun. We, exactement. Me kan to fer enn event, li enn lot liniver. Me kouma to trouv sa tranzision la? We, ofet, kan to dan enn sware, se bann dimoun ki willing pou vinn get twa ki pou vini, to konpran? Pa kouma kan to dan enn maryaz. To pa kone kisannla, kisannla, dimoun mem pa kone si to pe vini. Aster, li kapav pa konn twa. Si, aster kan to pe al dan enn sware, to fini, kouma dir, kalkile dan to latet, we, mo trouv Yachil zordi, we, li pou sante, mo esey fer enn reket, to konpran? Kouma zafer la ete. Sa ve dir bann dimoun la, li mostly mo bann lodians. We. Fer sware, akoz sa ki, kouma dir, li diferan. Me si ena pou swazir, kouma, lekel to pli prefere? Sware, sware. Enn sware, parski la tou piblik la, kouma dir, devan twa, pe sante, enn lot plezir. E sa, depi kan, kouma dir, parski nou kone to, kouma dir sa, dimoun inn pli apresie twa, inn konn twa atraver sa fame video la, e nou trouve dan enn de bann reportaz ki baze lor enn insidan ki to'nn... Exactement, we. Me eski to panse, kouma dir, sa insidan la ki pa inn ed twa? Donk, nou panse... We, li, kouma dir, enn mal inn arive pou de bien, me pou de bon. We. Be, mo'nn pran li pozitif. Lerla, sa inn fer mwa propaze atraver Moris, to pou gagn bann media, swa la inn apros mwa, e tigit, tigit, kouma dir, sa ki, kouma dir, inn fer mwa partaz lamizik ar piblik. Sinon, pa ti pou ena okenn semin apart sa. We, we. Amwin, kouma dir, nou replore enn kou. Tia, we, pa pe tro, nou plore enn kout, nou gagn enn kout ki arive. Sinon, nou kontigne, mo ta to alez, parski mo ti anvi dir bann dimoun ki pe swiv nou, tou, zot tou ti pe dir bann invite pe gagn so, mo fer enn update ki nou fini met aircon. Invite la, pa pe gagn so, nou pa pe transpire, nou fer bann make-up, tou nou vini. Donk, aster, de sante, to fer boukou bann cover. Nou fer cover, fer bann reprise. Bann reprise. Kav biento, mo pe al ekrir mo prop parol, mo pe al, mo pe pran mo letan, anfet. Mo pe pran mo letan, zis pou, kouma dir, kan nou avoy hit. We. We. Sa to prefer, mwa, travay dan sante, pran to letan, travay bien. Exactement, gagn enpe lexperyans ankor. Parski mwa, ofet, kan mo fer sa, se mwa mem ki fer mo prodiksion. We. Solo, solo, mwa mem mo fer zis tou. Lerla, zis kote video, nou get enn dimoun, be, kouma dir, an term de sante la, nou ena mwa mem ki fer tou zafer. Sa vedir, to pe dir mwa ki biento kapav nou pou ena, to pou tien sante kot to pou lokal, orizinal, to pou fer. Me selman, eski to panse enn zour to pou aret sa version? Si mintnan nou koumans ekrir sante, biensir, nou espere ki tou hit, et cetera. Eski to pou aret sa version de pran bann reprise, refer bann sante la? Anfin, sa mo pa arete, parski to kone ena bann dimoun, kan zot ekout enn sante ki deor inn sante, sipa enn artis deor inn sante, zot anvi ekout sa dan mo version. We. Me sa mo pa arete. Mo pou fer li, mo kontign fer li, anmemtan, mo pou servi sa bann knowledge ki mo gagne dan bann sante la, pou mo avoy enn sante mwa. We. We. Aster, mo trouve ki boukou fwa to fer bann sware. To fer bann sware, et cetera. Eski li difisil pou to fer enn sware organize? Anfin, li pa sa difisil la, parski, tene, mo ena led mo frer deryer mwa, ki mo, kouma li donn mwa mari gran koudme an term de tiket, lide, kouma fer sware la, ki bann dimoun kapav gete. Mwa, mo plis lor advert. Mo advert sware la, ek lerla mwa, mo desid programasion kouma sware la pou ete. Ler li donn mwa lide, li pou vann tiket, li pou dir mwa ki pri pou met tiket, tousala. Sa, kouma dir, mo gagn mari gran koudme de so kote. Sinon, li pa sa difisil la, parski a de, mo trouve, nou finn fer de. Wi. Mo'nn fer Golden Night, apre Golden Night, mo'nn fer Chapter 2. Ek la, ka biento, nou avoy ankor enn. Wi. Nou avoy ankor enn. Bizin, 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 parski bizin, bann rod sa, wi. Ek mo ti pe dir to frer, to frer toultan li ti la, e toultan li siport mwa, wi. To panse ena lot dimoun, si ti pou la, bref, fami inportan. Eski to panse, si to frer pa ti la, ti pou enn gran lefe, kouma dir? Wi, li ti pou fer enn mari gran lefe, parski mo frer avan, li pa ti dan evennman, me selman li konn boukou evennman ki'nn arive dan lepase. Be kouma li ena lexperyans inpe plis ki mwa. Wi. Mwa, aster mo pe rant ladan. Be kouma li donn mwa boukou lide, wi, be sa ti pe fer koumsa, be get enn kout nou evolie li, ouswa nou avoy li koumsa mem, dimoun pe kontan. Nou al dapre, kouma dir, piblik so demann, wi. Aster, twa, antan ki to'nn pran enn boost, kouma dir, partou, to ti ena bann proze avan. Wi. Aster to'nn vini. Eski to proze inn sanze, oubien to proze ankor parey? E ki to proze, ki to bi? Ki to bi, kouma dir, antan ki enn artis? Proze avan ti pou vinn enn prof de mizik. Mo'nn fer li. Mo'nn fer li pou pa mal, kapav enn an. Mo'nn fer li enn an, prive, lakaz mem. Ti pe gagn zelev, tousala. Lerla, ale, ale, trouve pa gagn letan, pe bizin focus inpe plis lor bann content pou donn piblik lor social media. Be lerla, bloke la. Ah wi, ah wi. To pe koz donn leson. Mo rapel enn fwa, mo krwar mo ti text twa. Mo dir twa, "Wi, bro, eski to pe donn kour?" To dir mwa, "Wi, me tan mo donn letan." Bon, pa wi, wi, wi. Depi, gagn de, trwa an. Wi, lerla, alepok la, mo ti fer li enn an. Wi. Lerla, kan mo'nn fini, mo'nn kontign donn, mo'nn donn mo kour, kouma mo'nn fini donn mo kour, lerla mem bann zafer sware inn vini. Ofet, avan mo vinn viral, ti ena enn sware ki mo ti partan ladan, enn sware Divider Lakaz. Sa ti fer par DJ Emran. Be mo ti form parti, sa ti mo premie sware. Ti inpe ezite, inpe tousala, parski ti enn lot kalite lodians, wi. Tigit, tigit, lerla vinn viral, savedir sa ti fer an oktob, so desam mo vinn viral, lerla lane prosenn tou koumans vini mem la. Dimoun koumans rod mwa, dir mwa, kapav vinn sant kot mwa, fer enn sware. La mo propaz inpe partou atraver sware la. Boukou dimoun rod mwa, to konpran? Wi, li koumsa. Me la, to aret donn leson, savedir la. La, mo aret donn leson. Savedir mo sans aprann kit lamizik inn fini la, ouswa to la fer enn ti zes, la, mo kone kot to reste la. La, mo kone kot to reste, mo desann deswit, kouma to dir mwa. Se bon, la, nou ena bann kestion ki to bann fans swa demande. La, nou pou al get enn kout ki bann kestion bann ena, parski sa, tou dimoun kone ki nou fer sa. Ek bann dimoun ki anvi poz bann kestion, pa bliye follow mwa, e la, kan bann invite vini, zot kapav poz bann kestion. Donk, nou al get enn kout ki bann kestion bann ena prepar pou twa. Ale la. Donk, mo kone to inpe strese pou bann kestion ki bann vini la, donk, ale. Donk, ena enn par Jess Raj, dir twa kouma ki zafer inn pous twa anver lamizik? Ofet, zafer ki inn pous mwa anver lamizik, ti mo papa. Mo papa ti anvi aprann klavie. Be alepok la, to kone pa ti ena kantite profeser lamizik la, kot kouma li pa'nn gagn lokazion avek dimoun pa ti ena lemwayin otan kouma aster la. Me lerla, li pa'nn resi, li esey met mwa ladan, ek mwa, pa kone ki mirak, mo'nn mari kontan instriman la, mo'nn rant ladan, lerla kote lavwa, sa inn vinn par mwa. Mo'nn trouve mo kapav sant touzour, zwe anmemtan, enn kote, enn motivasion pou mwa kontign al delavan. Me se sa, se mo paran ki'nn pous mwa. To fer kit kour, kit so pou... Non, okenn kour. Tou self learn. Sa, exact. Mo eseye. Donk, ena enn ki par Karina, dir li koumsa, dir li sante pou mo ser so maryaz, fotografer pou peye. Donk, kifer li dir sa la, li, fotografer pou peye? Telman. Parski mwa ki sa. Donk, nou bizin negosie enn kout ki nou kapav fer pou li. Aster, ena enn par Kesni, dir ki santer ki'nn inspir li? Santer, savedir kote santer, mwa, mo'nn inspire par, kapav dir, pa enn santer Bollywood, plizier. Mwa, mo'nn servi zot stil, mo'nn esey merge sa, kouma dir, mo'nn servi li, mo'nn amenn mo prop stil. To gagn Arijit Singh, to gagn Atif Aslam, ena KK. Sa bann santer la plito, sa bann santer la plito. Aster, Taroun, dir nou, Taroun DWD, kifer li pa fer plis cover lor YouTube e ki so travay ofisiel? Bon, savedir kifer pa fer plis cover lor YouTube, sa se akoz pa gagn letan. Kifer pa gagn letan aster? Mo enn full-time employee a Ceridian. Biento, biento pou arete. Parski kifer, mo ena bann lezot proze ki pe vini. Be, aster, li atann ankor enn ti pasians ankor, bann cover la pe vini. Savedir, si bann bos seri sa pe get sa la, bann la finn prepar touzour le demision, kouma dir, Yasin pe ale. Ale, ena enn dir, Avishka Thakur. Mo krwar to kouzinn, mo kouzinn, ouais. Demann li si li pou ekrir enn sante. Ouais, kouma nou dir la, enn sante, kapav dir omilie lane, nou pou esey met lanfaz lor la, nou avoy enn sante serye, nou pou ekrir parol tou, nou pou focus lor la. Lerla prodiksion, nou fer enn zafer serye. Enn sante de Bollywood, swa to fer li? Non, nou fer Bollywood. Bollywood, Bollywood. Selman kapav stil pou lokal. Ouais. Se enn mix, kouma dir. Enn mix, sa nou bizin atann avek inpasians. Aster, ena enn apel Dylan, dir twa, demann li si li rapel sa bann sesion de chant la de first a trwaziem dan lekol primer. Ouais, sa, si mo rapel, mo kone kisannla avoy sa tou. Sa ti enn kamarad lekol primer. Ofet, dan primer, ti ena mo profeser, mo miss, ki, kouma dir, ti mari apresie kouma sante, mem tipti, me kouma dir, ti trouv enn ti zanfan, kouma dir, ena enn ti talan, pe sante, san ezite, be sa, inn fer li kapav apresie, be, mo ti pe sante, kouma lafin klas, sipa kan ariv, lekol primer, la, 3 er, mo krwar. 3 er, kouma arive, be, nou sante depi atann vann, bann la ti mari kontan. Be, mo ankor rapel. Donk, ena enn par Yavis, inn dir nou, dir li, oubien sant, oubien dir sant, dir li sant enn bout Adet. Sa nou gard li pou enn ti moman, avan ki nou termine, nou fer li sant enn kout, sa bien normal, nou vini, nou sant enn ti bout. Donk la, avan nou termine lemision, bon, se mo poz twa ase kestion, mo konn enn pe pli bien, me selman enn kestion ki mo anvi demann twa, antan ki enn artis, mwa, si mo enn artis, mo fer bann, eski to trouve ki nou kapav vinn enn profesionel de seki nou fer? Savedir ki mo, nou fer nou profesion. Eski to trouve dan Moris, nou ena ase sipor? Eski to trouve ki enn santer, dizon, ki ninport ki form dartis, eski twa, parski mwa, mo pans enn fason, ena, mo anvi konn twa to pwin de vi, ki to panse, kouma, eski nou kapav ariv enn nivo kot nou fer vinn nou gagn-pin, nou profesion? Anfin, antan ki artis, li pa tro, kouma dir, nou kapav fer vinn nou gagn-pin. Me selman si vremem to anvi fer vinn to gagn-pin, la to bizin siport twa mem dan enn fason kouma to ti sante, kouma to ti sante. Ofet, trend la li kouma, to ti enn sante, kouma to fini ti sante, bann dimoun rod twa pou fer sware, to sante dan sware, be sa larzan ki to gagn dan sware la, sa li pa mem ti kas si to pe fer buzz partou. Be se sa ki kapav fer twa vinn to gagn-pin. Be sa se twa ki pou kapav kontrol sa, si kouma dir, to pe fer buzz oubien non, to save, bon zafer, ouais. Kouma. Sinon, amwin to vinn prof. Sinon, avan nou termine, ki mesaz to ena pou fer pase a to bann fans ki'nn get twa? Mo bann fans, mo ti pou dir zot kontign siport mwa. Follow mwa lor YouTube, subscribe lor YouTube, zot follow mwa lor Instagram, Facebook. Pa bliye AB Production osi. Ouais. Nou amenn ankor artis biento. Me sa sipor ki zot pe done la, ofet, kouma zot kone, san zot, nou pa nanye. Be, kontign siport nou, nou pou avoy bann content mari serye biento. E big up. E pa bliye, ninport kan, to pe tir enn nouvo sante, to pe bizin enn sware, mo laport ouver, ninport kan to kapav vini. Mersi, mo frer. E ankor enn fwa, mersi boukou ki to'nn vini, to'nn pran letan, nou met enn dialog serye. Dimoun, mo panse, inn konn twa enn pe plis. E mo swet twa bon kouraz, bonn sans pou tou bann proze ki pe vini, e espere enn zour nou kapav fer enn ti kolaborasion dan ninport ki fason. Mo fer enn sante enn zour. Ah, aster mo kontan, aster mo leker kontan. Donk, avan nou termine, mo kit twa la tousel, to sant enn bout Adet, apre, serye, mo kit twa tousel, tou bann dimoun ki kontan li, pa bizin trouv mo figir, mwa, zot plin trouv mo figir, zot kapav apresie sa ti bout la. Ale, vinn la, bon. दूर जितना भी हो मुझसे, पास तेरे मैं। अब तो आदत सी है मुझको ऐसे जीने में, जिंदगी से कोई शिकवा भी नहीं है। अब तो जिंदा हूँ मैं इस नीले आसमां में। चाहत सी है ये तेरी बढ़ती जाए, आहट सी है ये तेरी मुझको सताए, यादें गहरी है इतनी اور آنکھوں میں یہ غم نہ بن جائے۔